Góðan dag, kæru áhorfendur, sveitarstjórn og ungmennaráð Borgarbyggðar. Ég býð ykkur velkominn til sveitarstjórnarfundar unga fólksins og segi fund hér með settan. Til fundarins eru mættir aðalmenn úr sveitarstjórn, Davíð Sigurðsson, Eva Margrét Jónudóttur, Eðvar Ólafur Traustason, Telma Dögg Harðardóttir, Sigurður Guðmundsson, Sigrún Ólafsdóttir, Ragnhildur Eva Jónsdóttir, Bjarni Bjarnadóttir, svo sem hér stendur, Guðveig Lind Eglóðdóttir. Frá ungmennaráði Borgarbyggðar eru Ernir Daði A. Sigurðsson, Marta Lukka Magnúsdóttir, Hrafnhildur Ósk Orradóttir, Freyja Ísold Guðmundsdóttir, Rebekka Bogadóttir, Guðmundur Bragi Borgarsson og Erla Ír Pétursdóttir. Starfsmaður og ritari fundarins er sveitarstjórinn okkar Stefán Broddi Guðjónsson. Dagskráin í dag er í sex dagskráliðum sem að fulltrúar ungmennaráði Borgarbyggðar munu í rauninni hver á fætur öðrum hér fjalla um ákveðin málefni og hérna, fara yfir þau. En okkur ekkit að vambúnaði að byrja bara á fyrsta dagskráliðinum, en það er hann Ernir Daði A. Sigurðsson sem ætlar að byrja hér á fyrsta dagskráliðinum sem að er liður sem er með heiti Íþróttir og tómstundur í Borgarbyggð með málsnúmeri 24.10.026 og Ernir Daði, gjörðu svo vel. Góðan og blessaðan daginn, gaman að sjá okkur öll sem er hér. Ég ætla svona aðeins að kynna okkur ungmennaráði. Við erum sem sagt ungmennaráð Borgarbyggðar og við erum búin að halda okkar ungmennaþing núna og við erum búin að gera það í þessu mánuði. Það er búin að vera ótrúlega skemmtilegt. Við gerum að með breyttu sniði í ár, við komum til krakkana í grunnskóluna. Við fórum í alla grunnskóla landsins, sveitafélagsins og hittum krakkana og vorum með þau topic sem við ætlum að fara yfir í dag og vorum að spyrja þau út í þau topic og við ætlum svona aðeins að fara yfir þau hérna í dag. Og ég ætla að byrja á fyrsta topicinu sem er íþróttir og tómstundir og það ætla ég svona aðeins að fara yfir með ykkur, hvað ungmennin vildi fá þar. Þannig að forseti, sveitastjórn og aðrir fundagestir. Ég heiti Erni Daði og ætla að ræða við ykkur tómstundir í Borgarbyggð. Í heimsóttum okkar í skólan hér í sveitafélaginu komu fram margar góðar tillögur það hvernig við gætum bætt íþróttir og tómstundir hér í Borgarbyggð. Það er ljóst að þetta skiptir ungmenni sveitafélagsins gríðarlega miklu máli. Það sem brennur á langflestum ungmennum er að bæta þar fjölbreytni í íþróttastarfi hér í Borgarbyggð. Þau komu tillögur að greina með svo blaki, handbolta, sundi og fimleikum svo eitthvað sé nefnt. Ég átta mig á því að sveitarstjórn getur ekki staðið á stofnun deilda innan íþróttafélagana, en hins vegar finnst mér mikilvægt að sveitarstjórn sé meðvituð að þetta er það sem unga fólkið okkar í sveitarfélaginu er að kalla eftir. Ég vona að sveitarstjórn muni hafa þetta í huga og beita sig fyrir því að auka fjölbreytni íþróttastarfs í sveitarfélaginu. Það var líka ákallað til því að fá fasta opna tíma í salnum í íþróttahúsinu fyrir öll til þess að koma saman og skemmta sér og hreyfa sig leið. Staðreyndin er sú að það hentar ekki öllum að vera í afreks eða keppnis í íþróttagreinum. Mörg ungmenni í sveitafélaginu vilja geta leikið sér og haft gaman í íþróttum án keppnispressu. Við ræddum þetta á síðasta sveitarstjórnarfundi og komum þessum málefnum einnig áfram til UMSB, en við vitum ekki að þessi búið að svara þessu ákalli allavega ekki nú þegar. Við vitum að íþróttahúsið er oft fullt bókað, en með komið fjölnota íþróttahús ætti að skapast tími sem er að nýta í þetta. Við erum að sjá það að ungmenni okkar aldrei eiga til að falla í óreglu. En rannsóknir sína að íþrótta, tómstunda og æskulistarf hefur mikið forvarnar gildi. Það er mikilvægt að sveitafélagið bjóði upp á fjölbreytt íþróttastarf sem öll ungmenni geta fundið sig í til þess að minnka líkur á óæskilegri hegðun. Ekki bara afreks eða keppnisíþróttagreinar, heldur líka greinar þar sem ungmennafélagsandinn fær að skína og öll hafa möguleika að taka þátt og vera með. Mörg kölluðu eftir því að fá rútu frá Borganes á Akranes. Við gerum okkur grein fyrir að það geti verið erfitt, en hins vegar getur sveitafélagið komið til móts við á einstaklinga sem ekki geta stundað sína íþrótt í sveitafélaginu okkar með styrkjum. Staðnefnilega sú að krakkar sem vilja að stunda til dæmis knattspyrnu hafi ekki tökkað að gera það vegna aðstöðuleysis í Borgarbyggð og enn er höllin ekki komin. Öll ungmenni eiga að fá tækifæri til þess að stunda þá íþrótt sem þau vilja, óháð búsettu eða fjárhagsstöðu. Þar ber sveitafélagið ábyrgð. Það á ekki að þurfa að stoppa ungt og efnilegt íþróttafólk að þið búi sveitafélagið sem býður ekki upp á þess að hægt að stunda sína grein. Það er einfaldlega þannig að íþróttir hafa mikið forvarna gildi. Þess vegna er svo ofboðslega mikilvægt að við ungmenni sveitafélagsins fáum tækifæri til að stunda þá íþrótt sem þau vilja.
til þess að við getum fengið ungmenni til þess að taka þátt í íþróttum þar sveitafélag gera raunhæft og mögulegt fyrir ungmenni að stunda sína grein. Í byrjun ás árið 2023 áttu við fund með ykkur sveitastjórn og þar rættu við raf íþróttadeild. Það var mikill og góðu vilji fyrir að láta þetta verða veruleika og ég vona að við séum komið eitthvað áfram í þeim málum þar sem ákallið var mikill frá ungmennum að stofna slíka deild hér í Borgarbyggð. Svona vettvangur frábært fyrir þeim ungmenni sem finna sig ekki innum hefðbundu íþróttagreinum að koma saman á þeim grunnfeldi sem þau eru að sterka á og hafa gaman saman. Svo hefur þetta líka einnig forvarna gildi, eins og margt annað. Takk hérlega fyrir mig. Takk kærlega fyrir það, Ernir Daði Sigurðsson, fyrir þessa yfirgripsmiklu og góðu yfirferð. Forseti gefur orðið laust þennan fyrsta dagskrálið. Bjarni, Bjarnadóttir, óska eftir að fá orðið. Gjörðu svo vel, Bjarni. Forseti, sveitarstjórnar fulltrúar, aðrir gestir og áheyrendur. Takk fyrir þetta, Arni Daði. Við sjálfsögðu tökum undir hérna allt sem hún segir. En bara kannski aðeins til að skýra það að UMSB ákveðin stjórnsýsla utan aðildarfélög. Þannig að ef að þið viljið fara í íþróttahús og hreyfingar utan þessa aðildarfélaga, að þá er sennilega besta leið fyrir ykkur að tala við forstöðumann íþróttamannvirkja sem sér að úthluta íþróttatímum utan. UMSB sem sagt sér æfingatíma fyrir sína aðildarfélög en það sem stendur út af aðri tímar á könnu forstöðumanns íþróttamannvirkja. Þannig að prófa að heyra, já, það er náttúrulega ekki bara íþróttahúsinu Borgarnesi, eða ekki Varmalandi og Kleppjársækjum, þannig að þið geti heyrt í henni varðandi það. Varðandi rafíþróttadeildina, það er sem umræði kemur allt upp á og til og vonandi fyrir eitthvað að gerast við hérna, en aftur það er engin aðildarfélög sem er að taka það á sína könnu, vondi er þetta eitthvað sem að væri að blanda inn í, ég veit ekki, íþrótt og tómstundumáli eða annað. Það er mikill vilji á fólki til að gera þetta en það er einhvern veginn svona ákveðin þröskulda sem er að koma í veg fyrir það. En ég vona að ég fái inni í eitthvað íþróttahúsinu og geti hreyft ykkur að vild. Takk fyrir það, Bjarni Bjarnadóttir, orðið ennþá laust. Eðvar Ólafur Traustason og byggðum orðið, gjörðu svo vel að þar. Forseti, sveitarstjórn, kæra ungmennaráð og aðra áhorfendur, takk fyrir gott erindi, Ernir, alltaf gaman að hlusta á því tala. Þú fórst yfir ansið margt hérna áðan og ég verð að segja að ég svona í flest öllu bara mjög sammálaður. Sálsöður eru að bíða eftir þessu fjölnotahúsi og við það mun okkar aðstæða breytast gríðarlega mikið. Ég veit að það er vilji á okkur í sveitarstjórn til dæmis að hérna, við þessu önnur sveitarfjörlög leifi ykkur, unga fólkinu og öðrum, að njóta þess að vera í þeim tímum sem eru kannski frýir í íþróttahúsinu. Því miður erð bara staðan þannig allan hérna niður í Borgarnesi í dag að það er bara ekki neitt laus tími til þess að sprikla sem við kallaði þetta bumbubolta. Það er mikil eftirsókn í að komast í þessa tíma og þetta er bara svo félagslegt og hérna, mikilvægt að geta hitt og fara með vinnum sínum jafnvel í blönduðu tímum kynja og annað að bara hafa gaman. Það þarf ekki alltaf eins og þú sagðir áðan að vera keppnis hérna andinn ofar öllu, heldur bara að hittast og hafa gaman. Það snýst þetta. Ég geti spurt ykkur á móti og því að við höfum ekki endilega svörum við því en við hérna ræðum þetta þó mikið innan okkar hérna sveitarstjórna og okkar nefnda er þetta brottfall hjá ungmönnum úr íþróttum almennt. Við virðumst ekki vera að ná utan um það. Þetta virðist að einhverju leyti vera aukast sem er rosalega sorglegt og kannski er einhver ástæða sem við áttum okkur ekki á því af hverju börn eru að falla svona mikið út úr íþróttum. Hlutaði getur verið það sem þú nefndir inn á þannig að við værum með frekar ófjölbreytt landslag í æskulismálum hér. Við viljum að sjálfsögðu standa okkur betur og gera betur. Þú nefndir hérna raf íþróttadeildina. Við vorum nú bara komin ansi langt með það ekki rétt Bjarni upp á Varmalandi og maður svona hélt að það væri svona nánast að gangi gegni. Því miður þá kom bakslagið það og það gekk ekki upp, bara á síðustu metrunum eins og þú nefndir hérna áðan. Þú sagði líka réttilega að það er ekki okkar í sveitarstjórn að íta undir eða hérna
ákveða hvað í boði hérna en við getum náttúrulega sjálfsögðu reynt að hérna skapa aðstöðu og húsnæði og annað til þess að auka fjölbreytileikann. Það erum við að gera með fjölnota íþróttahúsinu, það erum við að gera með viðbyggingunum á íþróttahúsinu okkar sem kemur í framhaldi af fjölnotahúsinu. Þá getum við farið að æfa handbolta til dæmis á Laugalaugarvelli, við getum farið að spila körfubolta á Laugalaugarvelli og þar fram eftir götunum. Ég persónulega myndi vilja sjá hugmyndir frá ykkur að taka gamla salinn þá bara og jafnvel að grafa þar bara einhverja gryfju fyrir hérna, fimmleika eða klifurveggi eða vera bara jafnvel með hérna, rampa fyrir hjólabretti og hjóla eða bara einhver allt aðra pæling. Það opnast fyrir svona mögulega eins og nýja húsið okkur þar mun klárlega nægi okkur í það íþróttastarf sem við þurfum að sinna og þá kannski erum við bara komum mjög spennandi vettum fyrir einhverja jaðar íþróttir og eitthvað skemmtilegt. Þannig að ykkar hugmyndir eru vel þegnar þar. Ég eru örugglega að gleyma einhverju. Þú talaði svo hérna rætt og mikið en það allan stendur ekki okkur að hérna að standa okkur og reyna að íta undir með þetta en það væri gaman að heyra frá okkur samt svörum við því ákveðið haldið að ungmenni sé að detta út úr íþróttastarfi í dag. Ég kem svo bara aftur eða það eitthvað sem ég glemdi og, hérna, og svara því. Takk fyrir. Takk fyrir það, Eðvar Ólafur, og orðið ennþá laust undir þessum dagskrálið. Telma Haradóttir, við byggðum orðið, gjörðu svo eftir Telma. Forseti, sveitarstjórnar fulltrúar, gestir og sveitarstjóri. Mér langar að þakka þér Erni fyrir gott innlegg og mér langar svolítið að taka hann bolta varðandi íþróttir sem félagslegt svona afdrep, frekar heldur en endilega eitthvað svona sportíþróttir. Þetta er umræða sem að ég man vel eftir að þið tóku við okkur í sveitarstjórninni og er búin að vera svona að heyrast í eyrum mér bæði sem hérna þar sem ég sit með annan hatt í ungmennafélagi upp í Stálstungnum og svo sveitarstjórnar fulltrúi. Það auðvitað mjög miður að, hérna, að þessari eftirspurn hafi ekki verið svarað beint. Allavega að það sé raunveruleikinn að þeir séu ekki að finna fyrir því að þetta sé hlustað. Og það er kannski eitthvað sem við þurfum að beina bara svolítið meira að ungmennafélagunum okkar vegna þess að það er ekki sveitarstjórn sem að ákveður hvort að þessi körfubolti eða fótbolti eða fimmleikar, það er ungmennafélagin. En sem kjörnir fulltrúar þá eigum við þetta bara að nýta rödd okkar og tala til ungmennafélagana. Mig langar hins vegar að beina þeirri spurningu svolítið til ykkar, kannski sérstaklega þínarnir, þar sem þú nefnir þetta með sko, að ykkur vanti kannski bara jafnvel plássinn í íþróttahúsi, bara til þess að fá þá allavega hann að kannski bara plana ykkar íþróttir sjálf jafnvel. Hvernig finnst ykkur nýting ungmenn að vera á íþróttastarfi sem til dæmis upp í sveitum vegna þess að þó að þessi þétt seti hérna í Borgarnesi þá eru íþróttahús upp allar sveitir og félagsheimili líka sem eru kannski ekki full nýtt. Er það eitthvað sem þið haldið að myndi nýtast ungmennum í dag sem einhvers konar afdrep? Hvað þyrfti til svo að þið mynduð sjá fyrir ykkur að nýta það betur? Og svo langar mig aðeins að ræða þetta betur með rafíþróttirnar vegna þess að það er kannski beina svolítið spjótin að ungmennafélagi Stálstungna sem að ætla að taka þennan bolta og án þess að ég svo sem fari eitthvað að krifja það hér nákvæmlega þá strandaði þá húsnæði upp í Varmalandi. Og þarna aftur kannski komum við bara því að íþróttirnar og pólitíkin þar kannski að ná bara aðeins meira samtali, sérstaklega þegar það kemur á svona. Mér langar samt að benda á til dæmis að fyrir stuttu síðan að þá byrjaði pílu starf til dæmis hérna í Borgarnesi, sem eitthvað svona ákall á meiri fjölbreytni sem að kom til vegna þess að það fannst húsnæði. Þannig að þar er oft stendur hnífurinn í kunni, það er húsnæði og það sé ódýrt líka. Þannig að hvort sem það kemur frá samfélaginu eða sé bara húsnæði sem er vann nýtt sem sveitarfélagi á, það er eitthvað sem við megum taka til skoðunar. Takk. Takk fyrir það, Telma Dögg Haraldsdóttir og orðið ennþá laust og Ernir Daði Sigurðsson byggðum orðið, gjörðu svo vel Ernir. Kæri forseti, þetta var mjög góð spurning og ég er mjög ánægð með þessa spurningu. Mér finnst virkilega flott hvernig krakkar á svona yngstu stigum grunnskólans er að nýta skipulegar íþróttagreinar, til dæmis á Kleppisökjum, þar sem við erum með hörku íþróttagreinar þar sem heldur svolítið gangandi. Það sem ég var aðal að tala er fyrir okkur sem erum eldri. Og við erum ekki með þetta skipulega endilega og hafa auglýstan opnan tíma í íþróttahúsinu. Það má alveg vera Varmalandi og á Kleppisökjum, það verður bara geggjað.
bara að það sé svona skipulagt og opið þannig að öll ungmenni viti svolítið á því að þau hafa not fyrir húsi, eða geta nota húsi á þessum tímum þannig að það mynda svona stemming og hægt að byggja upp saman eitthvað skemmtilegt sem væri hægt að hafa gaman að. Takk fyrir. Takk fyrir það, Ernir. Orðið ennþá laust fyrsta dagskrálið. Það ekki fleiri sem kveða sig hljóðs og þá skulum við bara vinda okkur í dagskrálið númer 2 sem ber heitið Forvarnir í Borgabyggð með málsnúmerið 24-10-027 og forseti ætlar að bjóða Freyju Ísfold Guðmundsdóttir að koma hér í pontu. Gjörðu svo vel, Freyja. Forseti, sveitastjórn og aðrir fundagestir. Á ungmennaþinginu komu fram áhugaverðar umræður forvarnamál. Það helsta sem verið að ræða að það of auðvelt að nálgast áfengi og önnur vímefni í sveitafélaginu. Tala var að börn væri að fá ungmenni yfir 20 ára til að kaupa fyrir sig áfengi og talsvert væri að börn væri að sækja skemmtistaði í sveitafélaginu án þess að hafa aldrei til. Það þarf að huga að því að hafa betri gæslu og stærri viðburðum til þess að koma í veg fyrir þetta. Hluti ungmenna einnig smeyk vegna umræðu hnífaburð. Einhver hafa orðið vitni af því að krakkar séu með hnífa á sér í skóla og frístundastarfi og starfsfólk bregðist ekki endilega rétt við því. Tilfinningin okkar sú að neysla á áfengi, veipi, nikótínpúðum og jafnvel enn sterkari efnum hafa aukist í sveitafélaginu okkar. Það þarf að gera eitthvað meira til þess að hjálpa þessum krökkum sem eru komin út af þessu braut. Mörg vilja komast út úr þessum vítahring, en vita ekki endilega hvert þau geta leitað eða eru smeyk að koma fram þegar eru hrædd við að barnavernd stígi inn. Mikil ánægja sem við samfélagslökuna á Vesturlandi. Hún hefur komið inn með fræðslu og ræði við nefndur sakhæfisafn, aldur, vopnaburð og fleira. Þar verið að vinna gott starf sem ungmenn í Borgabyggð vilja hrósa og láta í ljós ánægju sína með. Eins og Ástís nefndi í fyrra, þá hamingjusamt fólk ekki í neyslu og besta forvarnin í raun góð sjálfsmynd sem eins og fyrr hefur verið nefnt byggist oft í kringum tómstundir sem leggja áherslu á líkamlega heilsu en líka í þeim félagskap sem er í boði í nærumhverfi. Margir krakkar vilja bara eiga vini og gera þá hvað sem til þess að falla inn í hópinn meðal annars hluti sem þau vita að þau ætti ekki að vera að gera. Þessi krakkar eru líka hrættastir að öllum við álit annara því þau viti ég sem hver þau eru sjálf. Hægt væri að nota umsjónar og samfélagsfræði tíma betur og fara í uppbyggilega leiki og eiga samræðir umsjónar hluti við hópinn. Við byggjum ykkur að halda því að skólanum að kennarar geta haft gríðarlega áhrif á sjálfsmynd nemanda, bæði á jákvæðan og neikvæðan hátt, meðvitað og ómeðvitað. Takk fyrir mig. Takk kjærlega fyrir það, Freyja Ísfold, að fara yfir þessar bæði tækifæri og áskoranir sem lúta að forvörnum hér í Borgabyggð. Forseti gefur orðið laust þennan dagskrálið. Og það fyrirgeðu, Eðvar Ólafur Traustason, gjörðu svo vel. Forseti, sveitarstjórn, ungmennaráð, aðrir áhorfendur. Takk fyrir þetta, Freyja. Það var virkilega brýnt erindi. Sjálfsmynd er hlutur sem ég held að við svona flest berjumst í svona í gegnum allt okkar líf og er náttúrulega gríðarlega mikilvægt. Mér minnir að í fyrra höfum við komið inn á þetta svolítið líka. Eins og þú sagðir hér áðan að fólki sem líður vel, það sækir kannski síður í hérna áfengi og aðra vímu gjafa. Ég hef stundum spurt með því hvort að við þyrftum bara að horfa dýpra inn í grunnskólana. Bara, þú veist, og ég veit að það alveg gert, en kannski í ríkara mæli bara að kenna börnum að bera virðingu fyrir hvort öðru. Að byggja upp jákvæða sjálfsmynd, að sína virðingu, hlusta og annað. Auðvitað við sem sveitarstjórnarfólk erum ekki að fara að breyta aðalnámskrá grunnskólana. Það nokkuð ljóst. En mér finnst rosa mikilvægt að þessi 10 ár sem við höfum í grunnskólanum
að við komum þaðan út að þetta langur tími. Kannski svolítið betri einstællingar og ég ekki segja við gerum það ekki, en kannski getum við hort bara betur inn á við. Vegna þess að það hlýtur að vera gott veganest inn í framtíðina að læra strax að bera virðingu fyrir öðrum, skoðun mannara og ég held reyndar að þið séu allavega með að við mína kynslu miklu betri í því að bera virðingu fyrir öðrum og hérna, ég held að séu bara á margan hátt miklu flottar einstællingar en við vorum á þeim tíma því að það sjálfsögðu lögð áhersla á þetta. En ég heldur getur gert betur, ég hef gríðarlega miklar áhyggjur af aukinni vímuefnanotkun og veipi og hérna og þessum púðum og öllu sem í bóði í dag. Ég man að ég stóð hérna fyrra og þið og voru að benda okkur á að það væri allt og auðvelt að ná í þessi efni inn í til dæmis bara sjoppanum okkar og verslunum sem hérna í kring. Ég held nú að við höfum tekið okkur á. Ég veit að það komi erindi til þessara verslana og þau ætlu að taka sig á. En einhvern veginn virðist við alltaf að finna okkur leiði til þess að útvega okkur þetta. Og þetta bara eilíðar áskorun að reyna hérna bregðast við þessum áskorunum. En hitt er annað, ég held að við getum líka gert mjög betur í hérna bara í hérna forvarnarstarfi og öðru. Hérna þegar ég var á ykkar aldri þá var svona ákveðin herferð í gangi þessi gamli poppar voru fengni til að fara hringir í kringu landið og voru að tala skaðsemi vímuefna. Margir bentu að það væri nú kannski ekki endilega besta leiðin vegna þetta voru oft svona flotti töffarar sem að fólki leit upp til og þeir töluðu kannski full frálslega þennan tíma sinn sko. En það gleður mig þó að þessi umræða komin frá ykkur og núna annað í röð heldur ekki ofan frá okkur hinum sem ætlum eitthvað að mata ykkur með svona. Þið eru sannarlega kallað eftir þessu og við verðum að bregðast við. Takk fyrir. Takk fyrir það, Eðvar. Og orðið ennþá laust undir dagskrálið 2. Telma Dag Karadóttir og beðum orðið. Gjörðu svo vel, Telma. Forseti, mér langar bara að taka undir hvert orð sem að sveitarstjórnarfulltrúi Eðvar sagði hérna og mér langar líka svona aðeins bara að beina því í kameruna hérna vegna þess að við erum auðvitað á sveitarstjórnarfólki unga fólksins og við erum með þetta samtal hérna inni en þetta samfélagsmein og þetta eitthvað sem að ég held að hérna við getum öll gert betur. Þetta stórt samfélagsverkefni sem ég held að Íslandi heildsinni standi frammi fyrir. Þetta ekki bara hérna í Borgarbyggð þó að heimurinn sé kannski svolítið smár þegar maður á þessum aldri og maður horfir sér nær, að þá þetta eitthvað sem að gerast á öllu Íslandi og við höfum kannski mest fundið fyrir þessu á þessu ári. Svona að þannig líði mér þannig, stór hluti af þessu auðvitað samfélagsmiðlanotkun, símanotkun, pressa, lífstíll sem að við svolítið kannski við höfum bara á Íslandi í dag og við megum öll taka til okkar og það svona langar með að beina orðum mínum og því sem hann sveitarstjórnarfulltrúi hérna Eðvar sagði hérna áðan að þetta allt eitthvað sem við verðum öll að vinna í sameiningu og foreldrar sérstaklega verða að taka til sín. Takk. Takk fyrir það, Telma Dag, við tökum undir hvert orð sem hér hefur komið fram. Og orðið ennþá laust undir dagskrálið nr. 2. Gjörðu svo er Freyja. Eins og Eðvar nefndi, þá mjög mikilvægt að kenna virðingu í skólum og oft hef ég orðið vitni að því að það verið að reyna að koma einhverju inn í þvist bekkin, allavega hjá mér. Og það hef verið á þvist fjölda bekkjasáttmála og ég held að máli sé að krakkar viti ekki almennilega hvað virðing þýðir, sérstaklega út af netinu. Það sjáði oft myndbönd af þvist ég hef alltaf séð þannig myndbönd af íþróttafólki að þvist sko einhver flott mörk sem alveg flott en þvist yfir því stendur þvist respect og þvist þá gæti það þvist sogist inn í heila þeirra að maður ber bara virðingu fyrir einhverjum sem þvist flottari en maður sjálfur eða eitthvað og já, takk fyrir mig. Takk fyrir það Freyja Ísholt, mjög gott og umhugsunarvert dæmi sem hún efnir þarna. Forseti gefur enn orðið laust. Já, Bjarni Bjarnadóttir gjör svo vel. Forseti, sveitarstjórn,
ungmennaráð og aðrir gestur áhörundur. Mér langar bara að hrósa ykkur, þetta er hérna, þetta er svo magna sko að hérna umræðnustundur svolítið svona bölsýn að hérna eins og heimur vestandi fari. Þið eruð búin að level uppa eins og sagt er svo margfalt síðan ég var unglingur. Þannig að ég hef verið meiri trú að þið geti veitt okkur svörin heldur en öfugt. Og en mér svo áhugavert að því að nú erum við ofta að beina umræðinni að foreldrum og að kennurum og öðrum sem vinna með börnum. En hvernig umræðan hjá ungmennum í dag? Þú veist, að ég get ekki ímynda mér að börnum og ungmennum líði vel í umhverfið það sem ekki borin virðing fyrir hvert öðru. Og einhver umræða innan barna og úlinga? Þú veist, við vitum alveg hvernig það ef að foreldrar eða forramenn og aðrir sem eru hérna að reyna að ala okkur upp, segja eitthvað að það liggur við að við gerum öfugt. En þannig að svona jafningja, fræðslu og stuðningur og samtal er oft áhrifaríkara. Hvernig umræðan innan hópsins hjá jafnöldrum verið að tala um að vilja breytingar og hvernig getum við látið þessar breytingar verða veruleika? Vegna þess að við fullorðna fólki, við erum algjörlega valda laus einhvern veginn þegar kemur þessum málum ef að ungmenni taki ekki þátt í breytingunum. Þú veist, það bara við eitthvað að þusa yfir ykkur. Þannig að hvernig umræðan hjá ungmennum, hvernig sjá þið fyrir ykkur að við getum breytt þessu? Þannig að við förum að bera virðingu fyrir hvert öðru og það fái allir tækifæri til að blómstra á sínu forsendum. Þannig að ég segi, ég held að þið geti kennt okkur að mörguleiti meira heldur við nokkuð tíman ykkur. Þannig að ég er spennt að heyra. Takk. Takk fyrir það, Bjarni Bandatur, og orðið ennþá laust undir dagskóla nr. 2. Gjörðu svo vel. Ég var ekki með hvað var nafnið þetta? Erla. Gjörðu svo vel, Erla, og svo Freyja. Þar sétti. Máli með það að þessi mjög mikið skipt í tvo hópa, sem þá sem sagt atvinnu íþróttafólk, og hinir sem að hafa í rauninni aldrei fallið í þennan hóp og fara að finna sér annan. Og þetta byggist allt á hóppressu frá byrjun, bara síðan í leikskóla, yngstasteg, miðsteg, úlingasteg, menntaskóli og mun alltaf vera hóppressa líka. En það sem við getum gert til að fá skilning á hvað þetta gerir að fá fræðslu og sýna í raun og veru afleiðingar þess, ekki að sýna bara hvað þetta gerir við heilin, heldur líka hvað þetta gerir við lungun. Hvað þetta bara getur eyðilegt líf þitt með því að prófa bara einu sinni. Og þetta miklu stærða en maður heldur en maður áttar sig ekki á því og því að það bara farið í grunninn en ekki farið alla leiðir sem hægt að skoða. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, Erla Ír Pétursdóttir. Freyja, þú varst búin að byrja orðið eftir, gjörðu svo vel, Freyja. Orðræða sem ég hef orðið vitni af sem að tengist virðingu að það ég hef oft orðið vitni af svona baktali, þú veist, milli vinahópa og svo líka, þú veist, virðing, þú veist, það engin virðing fyrir eiginlega bara öllum í kringum hann, eða þú veist, þannig séð og ekki fyrir sjálfum hann heldur og þá fæst maður til þess að gera hluti, þú veist, ef maður ekki með gott sjálfsmat og vinur maður kannski mana mann í að, þú veist, gera eitthvað asnalegt, þá hefur maður ekkert í sér til að segja nei, ég ætla ekki að gera það. Svo, já, í grunni þarf eiginlega bara, þú veist, að styrkja því sjálfsmat og, þú veist, svoleiði sluti hjá öllum úlingum og þá getum við komið í veg fyrir svo margt. Takk fyrir. Takk fyrir það, Freyja. Ernir Daði byggðum orðið, gjörðu svo vel, Ernir. Kæri forseti, mér langar aðeins að horfa á jákvæða hliðina á þessu. Að því að ég hef svo mikla trú á samfélaginu sem við búum í, bara Ísland yfir höfuð og það sérstaklega borgarbyggð, að við erum að sjá það að Ísland hefur náð magnuðum árangri í alls konar hlutum,
eins og til dæmis hvernig við náðum að sigrast á heimsfaraldri, eins og til dæmis með reykingar að tala um að það væri miklu meira þegar fólk var eldra og eða veist, fyrir mörgum árum síðan en það búið að nást árangur í mörgu, þannig ég veit að við getum náð árangur í þessum hlutum og ég bullandi trú á okkur. Og það svo mikill samtakamáttur bæði í Íslandi og líka bara í sveitafélaginu okkar Borgarbyggð eins og við erum búin að horfa á skelfilega atburði eiga sér stað eins og meðan Bryndís í Klöru, en samt stöndum við öll saman og mætum í bleiku skólan, sínum samstöðu, þannig held að við getum gert þetta saman og ég trú á okkur og sérstaklega hér í Borgarbyggð. Takk fyrir. Takk fyrir það, Erni Daði. Og orðið ennþá laust dagskrálið nr. 2. Og það eru ekki sem fleiri sem kveða sér hljóðs og þá skulum við fara í dagskrálið nr. 3 sem ber heitið skólakerfið og það með málsnúmeri 24.10.028 og mér langar að bjóða hana Hrafnhildi Ósk Orradóttir að koma hér upp. Gjörðu svo vel Hrafnhildur. Forseti, sveitastjórn og aðrir fundargestir. Ungmenni sveitafélagsins voru með margar skoðanir á því sem ætti gera betur hvað var það skólakerfið. Nemendur grunnskóla Borgarfjarðar óska eftir því að fá líflegra umhverfi í skólastofum og í skólanum yfir höfuð. Einnig voru þau að velta fyrir sér hver staðan væri á miklu vandamálinni í skólabyggingunni og vilja þau endilega að það væri klárað að laga það sem fyrst. Ungmenni í sveitafélaginu rættu mikið skólalóðir og vildu ítreka mikilvægi þess að það sé gott samráð á milli nemendur þegar verið að hanna leikvelli og að þau telja það vera jafn mikilvægt og skólastofnun sjálf. Tekið var mikil umræða skólasund og það einhver á þeirri skoðun að sund eigi að vera valfrjálst eftir 8. bekk. Sundkennsla áð til að vera kvíðavaldandi fyrir marga og væri hægt að koma til móts við þessa einstaklinga með að gera þetta valfrjálst. Lausn á þessu væri að hafa sundpróf á hverju hausti ef þú nærð prófinu þá máttu sleppa sundinu. En það þarf klárlega að skoða hvað að valda þessum umræðum og af hverju börn að kvíða sundi. Ef ástæðan einungis léleg sjálfsmynd þarf þá ekki að vinna öðruvísi með þetta og aðstoða þessi börn á annan hátt. Það var eitt málefni sem kom upp á ungmennaþinginu sem var að það ættu að vera fríar tíðavörur inn á baðherbyggjum í stofnunum Borgarbyggðar og í íþróttamiðstöðinni. Það eru stundum tíðavörur inn á baðherbyggjum en það ekki séð að fylla á þær reglulega. Einnig kom fram að það sé verið að selja stækt umbindi á 200 krónur í íþróttamiðstöðinni sem hreinlega bara til skammar og ætti að vera bannað að rukka svona mikið fyrir nauðsynja vöru. Það ótrúlega mikilvægt að vera með tíðavörur inn á í bóði og helst ekki hafa þær á stað sem þörf að biðja þær vegna þess að það geti valdið óþarfa óþægindum. Þetta nauðsynjavörur og ætti það að vera skylda að bjóða upp á þær í stofnun Borgarbyggðar og passa upp á að það sé alltaf nóg til. Tölvumál í skólum eru ekki góð, það þarf að passa betur upp á að tölvunar séu uppfærðar og að krakkarnir fái betri kennslu á að nota þær rétt. Umgengni í kringum tölvur eru ekki góð hjá nemendum, Wi-Fi alls ekki nóg gott í skólunum og þarf að laga það sem fyrst. Grunnskóli Borgarfjarðar og Menntaskóli Borgarfjarðar vilja einnig fá til sín búbluna sem hefur verið til staðar í grunnskólanum í Borgarnesi. Þar að færa flott verkefni sem ætti að taka til fyrirmyndar. Takk fyrir mig. Takk fyrir þessa góðu yfirferð Hrafnhildur og þessa tillögur að svona bættu umhverfi í skóla og íþróttahúsi. Forseti gefur orðið laust þennan þriðja dagskrálið. Telma Dögg Haraldsdóttir gjörðu svo vel. Forseti, ég hjó eftir einu sem mér langar að spyrja ykkur ungmennaráð bara strax í upphafi, varandi tölvunotkun og tölvukennslu. Þetta náttúrulega gríðarlega mikilvægur þáttur í sennilega því sem verður ykkar atvinnulíf þegar þið verður fullorðin. Hvernig finnst ykkur tölvukennslu vera háttað í samhengi við bara nýja tækni eins og ChatGPT og þess háttar? Hvernig myndið þið vilja sjá kennslu vera breytt ef þið myndu vilja sjá henni vera breytt til þess að kenna ykkur betur að nýta ykkur þessa tækni?
Takk fyrir það, Telma Dagkaradóttir. Sigurður Guðmundsson hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Sigurður. Forseti, ungmennaráð og aðrir sveitarstjórna fulltrúar og aðrir áherendur. Takk fyrir góð erindi hjá okkur. Margt áhugavert sem hefur komið fram hjá okkur í þeim. En ég ætlaði nú svona eitthvað aðeins að fara yfir að þó að hérna sem ekki með alveg inni en við vorum semst miklu máli þarna í grunnskólanum hérna niður í Borgarnesi. Við vorum að samþykkja hérna verksamningu við verktaka um að hefja viðgerir á því og það á að ljúka 28. febrúar ef maður rétt. Það er við nikkar tilminni að það er vitlaust. Skólalóðirnar, grunnskólarnar hafa nú verið í byggingu og endurbyggingu núna undanfarin ár og núna er verið að byggja upp á Kleppjárnsreykjum. Skólalóðirnar hafa verið svona ekki verið alveg kláraðar á allan ekki hérna niður í Borgarnesi ekki ennþá. En vonandi stendur hann til bóta svona með tíð og tíma. Og það er eins þá upp á Kleppjárnsreykjum að þegar skólanum líkur þá eftir að lagfæra það. Og þetta vilja sumir að það sé náttúrulega búið að gera miklu meira í því en staðan er eins og hún er akkurat núna. Það er ekki full klárað niður frá og svo erum við að fara að endurbæta íþróttasvæðið og kannski tengist þetta nú allt svona saman einhvern veginn að það þurfum að púsla einhverju við skólalóðina líka í tengslu við það. Þannig að við skulum nú, en hins vegar er það alveg rétt og réttmætt ábending að hafa ungt fólk og notendur skólans með í ráðum þegar að hérna kemur að því hanna klára hannin á lóðuna. Það er mjög góð ábending fyrir til okkar sem að einhver okkar sitja í einhverjum af þessum nefndum. Þannig að það er bara mjög góða þakkir fyrir það að benda okkur á það. Ég er sem eðlilega veit mjög lítið um dömabendi og tíðarvörur en mér finnst það nú rétt að skoða það hvort að þessi rétt hérna verðlagning á þeim í Íþróttamiðstöðinni. Þannig að ég mæli nú með því að við skoðum það þess. Takk fyrir hennar. Takk fyrir það, Sigurður Guðmundsson. Og orðið er ennþá laust undir dagskráli 3. Já, Marta, hvað gjörðu svo vel? Forseti sveitarstjórnar er gestir. Mér langaði að svara spurningunum að Telmu með hérna tölvukennslu og tölvur í grunnskólum. Ég var í grunnskólum í Borgarnesi í nokkur ár og allan meðan ég var þá fengum við enga tölvukennslu og núna þegar ég komin í menntaskólan þá hefði haft mjög mikil áhrif á bara eila daglegt líf af því við notum tölvurnar alveg mjög mikið. Og þannig já, ég væri virkilega til í að bæta eða auka tölvukennslu í grunnskólum eða bara í Borgarbyggð yfir höfuð. Takk fyrir mig. Takk fyrir það, Marta Lauka Magnúsdóttir Freyja Ísvold, þú varst búin að byrja orðið líka það ekki. Gjörðu svo vel. Í grunnskólanum í Borgarnesi fékk ég tölvukennslu í svona fingrasetningu en ég kann til dæmis ekki mikið á mjög mikið af svona office forritum og svo hérna er stundum umgengnin á tölvunum bara mjög þvist ósnýrtileg það þvist líður þvist virðingur höfuð fyrir þvist ég held ekki að segja þvist svona mikið
það er stundum mjög léleg umgengni á tölvunum og er þeim stundum raða þvist bara margar, þvist alltaf margar í eina hillu í tölvuskápnum og eru oft ekki settir í hleðslu og já, en svo annað hérna sem tengist þessu lítið að stundaskrár eru undarlegt fyrirbæri að búast við allir eigi að þeir læra það sama og sama tíma og klára eða þeir ok, það ættu ég búin að missa þráðinn en já annars búið að kenna okkur smá á gervigreind af einum kennara sem með bara mjög mikla ástríð fyrir gervigreind, held ég og það alveg hægt að nota það rétt í námi til dæmis að búa til stuttar glósur þó að það ætti ekki að skila þvist heilu verkefnunum. Takk fyrir mig! Takk fyrir þetta, Freyja Ísvopp, mjög góður punktar. Eðvar Ólafur, Traustason beðum orðið, gjöra svo vel, Eðvar. Forseti, sveitastjórn, ungmennaráðar áhorfendur. Það kemur bara iðulega fyrir að maður missi þráðinn, þannig að þú ert nú ekkert, þetta bara eðlilegasti hlutur í heimi. Takk fyrir erindið, Ragnhildur. Ég man hér í fyrra, þá var rætt sundið meðal annars, það var rætt of langa tíma í kennslustofunum og þar ég kjartalega sammáleikur að ég hefðist að nokkur hérnin í þessu sal geti setið einn á bossanum með engan síma og einbett sér í allan þann tíma sem að þið hafi verið að gera á eitthvað skólagöngu. Við gátum þetta nú reyndar þegar við vorum yngri en ég hérna alveg sammála því að þetta er hlutur sem að hérna mætti taka á. Það búið að taka á þessi í skólum í héraðinu og það verið að horfa til þessa. Þannig að það má segja að þið klárlega náið inn og það hlustað það sem þið segir. Ég skil bara mjög vel að það sé erfitt fyrir úlinga að standa á sundlega bakka í 7., 8., 9. og 10. bekk og hérna, það bara ekkert fyrir hvert sem Það bara, þú veist, partur af sjálfsmynd og annað og það bara eðlilegasta hlutur í heimi að það sé bara frekar erfitt. Og þannig ég skil alveg hvaðan það kemur. Góð hugmynd, taka próf að þú getir klárlega sinnt og sért fullfær það. Ég held að þetta sé bara einhver umræða síðan ættu að fara jafnvel með lengra. Finna einhver útfærsla á því. Dömumyndin ég, eins og Siggi, ekki droslega vel að mér í, en hjartalega sammála að þetta náttúrulega bara þannig var að hún ætti náttúrulega bara að vera frí. Og ég veit að það liggur nú fyrir eða allan að stóð til að það lægi fyrir alþengi frumvarp þess efnis að þetta yrði hérna veitt gjaldfrjálst. Svo það tölvumálin. Við vorum nú að koma fræðslunum að fundi hérna nokkur áðan. Það sem að verið að tala gervigreindina. Ég held að sé bara orðið þannig að það verður ekki framhjóði hort að það verður bara að fara að kenna á gervigreind inn í grunnskólum. Þið eru væntanlega farin að nýta ykkur þetta nú þegar. Kennar eru farin að nota þetta til að einfalda sér vinnu. Við erum öll að fóta okkur í þessu og þetta eru svona, við erum svona á, í fyrstu skrefunum í þessu öllu saman. Fengu dæmi þá áðan að það er til dæmi starffræðikennari hérna í þessum skóla sem að nota gervigreindina að kenna bara lausna á bara algebru og fleira og sýnir svona mismunandi útfærslar því sem að gervigreindi kemur með upp en það breytir því ekki að þið geti nýtt ykkur þetta til að skilja þetta þannig að það eru margar leið til að kenna starffræði þú lærir starffræði einn hátt en ernir á einhvern allt annan hátt þannig erum við bara víruð og það bara þannig er að þetta finna margar leiðir að samanmarkmiði en inn í end þurfið þið að geta samt eins og hjá Bjarna þurfið þið að geta eða farið í skriflegt próf og hérna staðist það, þó þið séu að nota ykkur gervigreindina sem tæki. Þannig að eins og ég segi, ég held að við þurfum að taka ykkur á þarna, þetta bara orðin krafa, við þurfum væntanlega að fjölga tölvum og bæta þá Wi-Fi og annað inn í skólanum okkar og framhjá því verður ekki litið og ég hef trúað því að við munum mögulega sjá þannig tölur núna á fjárhagsáætlunar vinnunni þar að við fáum hugmyndir frá skólanum að við séum að fara að bæta í þar. Þannig að ég sammála þar, takk fyrir. Takk fyrir það, Eðvar Ólafur.
Orðið er það laust, Bjarni Bjarnadóttir, gjör svo vel. Forseti, sveitarstjórnarfulltrúar og aðri gestir. Lensa reyna hérna, fara yfir þessa punkta. Byrjaði búblan. Það búbla á Kleppjársveikjum. Búin að vera lengi. Það kennari þar sem að hérna beta búin að vera með búbluna hérna alveg svolítið tíma. Þannig að ég skil ekki alveg þetta ákall eftir búblu. Nei, maður tala það ekki á grunnskóla Borgarfjarðar. Já, og MB, en það allan í GBF. Ég veit hvort það sé á Varmalandi, en það allan á Kleppjársveikjum. Veit ég, en ég samtalið sammála, þú veist, þetta á náttúrulega verið allstaðar og velferðarkennsla. En bara við sem ekki að taka kreditið af þeim sem að eiga svo sannarlega skilið. Sund og stundatöflur eru ekki pólitísk ákvörðunlendla sem við getum tekið hér í sveitarstjórn og við skiljum og heyrum það sem þeir að segja. Tíðavörur eru hins vegar ákvörðun sem pólitíkinn getur tekið og við erum bara alveg sammála að ég myndi alltaf vilja hafa þær fríjar og eins og í íþróttamiðstöðinni ef það kemur einstaklingur sem þarf að dumbinda halda þá bara skil ég ekki yfir höfuð að rukka fyrir það. Þú veist að það sé ekki bara rétt og gjör svo vel og þú veist að hérna og það er eitthvað sem að þarf bara að taka til skoðunar. Tölvumálin, aftur, ég hef veit hvað er að tala og hef talað fyrir því sem ég kom inn í sveitarstjórn að það rammpólitísk ákvörðun að ákveða að vera leiðandi sveitarfélag þegar kemur að því að tækni við að skólana. En það ekki nóg að henda bara einhvern tækjum þannig inn og að þau leysi ekki allan vanda það þarf líka að kenna fólk að nota sér tæki, það þarf að kenna kennurum að kenna á sér tæki og gera umhverju þannig að þau séu raunverulega til gags. En það náttúrulega algjörlega gali að koma í menntaskóla og upplifa það að hafa ekki tæknilega kunnáttu til að nýta tölvur og önnur tæki. Þannig að þetta er eitthvað, en þetta er sem betur fer, finnst mér vera orðið svona eins meiri vakning þetta, að þetta er eitthvað það þarf að veita fjármagn í þetta. Og þetta er bara sem að við bara verum að bregðast ykkur að við gerum þetta ekki. Við erum að undirbúa okkur fyrir störf framtíðarinnar sem engin veit hver verða. Þróunin hefur aldrei verið hraðari og við komumst ekki þanga með blaði og blýjandi. Þú veist, og það sé gott í síns gags. En við verðum bara að fara að veita ykkur þau verkfæri sem þið þurfið til þess að bara standa jafnfættis jafnöldrum ykkar. Annars það eru landin sem er komin oft miklu lengra. Þannig við bara hjartalega sammála ykkur og bara takk fyrir að við ekki að málsa á þessu. Takk fyrir það, Bjarni Bjarnadóttir. Ernir Daði hefur byggðið morðið. Gjörðu svo vel, Ernir. Kæri forseti, sveitarstjórn og aðri gestir, ég er bara að segja, ég hjartanlega sammála Bjarni með þetta með tölvumálin, þetta gríðarlega mikilvægt. Mér langar að bæta við, þegar við erum að tala skólakerfið. Ég veit að kannski ekki alveg hérna sveitarstjórnar en ákveða þetta, en mér langar bara að bæta við að mér finnst líka vantast að í skólakerfið að kenna börnunum okkar hvernig við lærum mannleg samskipti og hvernig við lærum að tala fyrir fram fólk og kynnast fólki, því það er svo ótrúlega mikilvægt. Og fyrir mér er það bara aðeins mikilvægur heldur að læra X og P og svoleiðis að læra á lífið og læra hvernig við kynnist fólki og eignist vini. Það finnst mér að vera mjög mikilvægt. Takk fyrir. Takk fyrir það, Ernir Daði. Erla Ýr Pétursdóttir, gjör svo vel. Forseti, sveitarstjórn, aðrir gestir. Ég ætla að koma inn á það með búbluna á Kleppjársveikjum. Mér skilst að það sé búið að taka hana út á úlningastíðinu og það sé að koma ósk þar og það er náttúrulega eitthvað sem við þurfum þá að taka með kennurum og skipulagningu þar. En það getur líka verið að það vantar svæði aðstæðuna til þess vegna breytingana sem eiga sér stað þar akkurat núna. En ég ætla líka að koma inn á tölvumálin. Málum er það að það er byrjað að kenna oft á tölvunar á yngstastíði sem að læra grunninn, sem að man ekkit endilega á úlingastigi og þá gleymir þegar maður komin í menntaskóla. Og þá einungis kennt okkur á Excel á úlingastigi mest og það þarf í rauninni að rifja upp grunninn þegar maður komin aftur þanga til að vita hvað maður að gera í menntaskóla. Takk fyrir mig. Takk fyrir það, Erla Ýr Pétursdóttir. Það eru ekki fleiri, jú fyrirgeðu, Freyja Ísvold gjörðu svo vel.
Forseti, sveitastjórn og aðrir fundargestir. Ég hef lengi hugsað í það að það eiginlega ekki sanngjarnt að allir skuli læra það nákvæmlega sama fyrst það eru litla líkur á því að við förum öll út í sömu atvinnugrein. Ég geri mér nú grein fyrir því að starffræði íslenska eru og eiginlega allar skólagreinar eru mjög mikilvægar greinar að læra. En þessi seinni flóknari starffræði og íslenska sem að við notum eiginlega ekki ég veit þið örgulega sjálf að þið notið þetta mjög lítið í ykkar starfi og daglega lífi. Og þó að sjálfur gott og gilt að vita þetta, vita af þessu og vita þetta til, þá gæti þetta alveg verið val fyrst að ég fyrst starffræðikennari minn segja það að þetta mun líklegast ekki nýtast okkur mikið í okkar framtíðarferli. Já, væri þá og þið stjórnið því líklegast ekki mikið, en að hafa starffræði eftir 8. bekk val væri að hafa kannski færri starffræði tíma á viku val, að það alveg 80% af dögunum sem væri í starffræði og íslensku. Og já, eins og Erni sagði, þá eru að læra samskipti og hvernig að tala við fólk og að tala fyrir framan fólk. Það nýðs manni líklegast mun betur en að kunna að reikna bolta. Takk fyrir. Takk fyrir það, Freyja Ísfold. Ernir Daði, gjörðu svo vel. Mér langar með leyfi forseta að svara spurningu sem Eðvar spurði áðan, sem við náðum ekki að svara, undir liðinum íþróttir og tómstundir. Hann spurði hvers vegna við teljum forfall vera svona mikið á okkar aldri. Ég held aðalega að síða vegna þess að þegar komin á unglingsárin og ert að byrja í menntaskóla, að þá rosalega mikið af freistingum sem í gangi, skólaböll, fara á viðburði og alls konar svolítið, námið meira heldinu í grunnskóla, það mikið af freistingum og það þarf stundum að fórna einhverju. Og líka þannig að þegar þú ert orðin eldri að þá er meiri pressa í íþróttunum og meiri pressa að standa þig, nú þú ætlar að vera atvinnumaður, þess vegna erum við að koma tillögurnar eins og hafa opin íþróttatíma í íþróttahúsinu, þar sem allir geta komið saman og leikið sér án pressu og án þess að vera skuldbunda sig frá einhverju öðru. Takk fyrir. Takk fyrir það, Ernir Daði. Forseti verður bara að segja það að ég erum bara alveg gáttuð yfir þessum umræðum hérna. Þetta bara alveg stórkostlegt að verða vitni að þessum atburði hér og ég ætla bara að hrósa ykkur fyrir hvað þið eru ótrúlega flott í þessum umræðum hérna. Ég bara með gæsa á þú sko. Og það er þetta ekki búið. Aldeilis ekki. Freyja Ísfold, gjörðu svo vel. Sveitastjórn. Forseti, ég vil bara bæta við að það mjög mikið af hlutum í heiminum sem að ég hægt að læra og ég glimti bara að nefna að af hverju ætti eitthvað sem að maður ekki verið að nota í framtíðinni að hafa áhrif á framtíðina sína. Ef maður fær ekki bíja í lokaengun í einhverju grunngrein og maður kemst það ekki í sinn skóla en maður kannski með bíja plus í einhverju grein sem hann finnst bara ókslega gaman í, en svo kennst maður ekki í þann skóla þar sem hún getur verið upphýfð. Já, svo ég ætla bara að enda þá af hverju ætti eitthvað sem maður notar ekki í framtíðinni að hafa áhrif á hana. Takk. Takk fyrir það. Davíð Sigurðsson hefur beðið orðið. Já, takk fyrir það, forseti, sveitarstjórn og ungmennaráð. Ég vil bara þakka fyrir frábærar umræður hérna og gott erindi, en það voru hérna nokkrir punktar sem að mér langaði aðeins að tjá mig að það er nefnt hérna að það væri gott að fá hérna hraðahindrun við Skallagrímsgötu og hérna... Nei, ég í vitlausu máli. Ég komið fram með mér,
ég tek þetta bara á eftir. En hérna, eins og fram hefur komið hérna áðan að hérna, þá held ég að sé nú búið að svara nánast öllu sem er í þessu erindi, þannig ég kem bara upp aftur. Takk. Takk fyrir það, Davíð, hann hefur alltaf verið undan sinni samtíð. Eva Margrét Jónadóttir, gjörðu svo vel. Forseti, fundamenn og aðrir góðir hálsar. Sko, varðandi sundið, þá held ég að við höfum ekki, eins og Bjarni sagði, vald til að íhlutast eitthvað aðalnámskrá varðandi sund, en ég bara gat ekki setið á mér að fá að leggja orðið belg fyrst að þetta hefur verið ávarpað, en það er spurt af hverju kvíða ungmenni sundi og það er alltaf að tala um kvíða eins og hann sé eitthvað slæmur eða megi ekki vera til staðar eða, þú veist, stundum lífið verið svo ekkert megi vera erfitt, en staðreyndin hins vegar svo að lífið byrjar fyrir utan þægindarammann og ef við förum aldrei út fyrir okkar þægindaramma og lærum að vinna með kvíða og styrkja okkur þá minkar alltaf ramminn. Og svona að þýleiti er mín skoðun eiginlega frekar svo að þetta fjölga sundtímum verulega en ekki sleppa sundið að hafa valfrjálst. En ég held að sé nú samt þannig að ef einstaklingar er að glíma við sjúklegan kvíða eitthvað sem er svona yfir eðlilegu, þá er tekið tillit til þess og reynt að haga seglum eftir vindi í þeim efnum sem er bara því besta mál. En það mú líka hafa það í huga að sundtímar eru ekki bara til að læra að synda, heldur er sund líka bara frábær heilsurækt. Svo það sé sagt. Takk fyrir mig. Takk fyrir það, Eva Margrét Jónadóttir. Það eru ekki fleiri sem kveða sér hljóðs undir þessum dagskrálið og þá skulum við vinda okkur í dagskrálið nr. 4 sem ber heitið umhverfi og samgöngur með málsnúmeri 24.10.29 og mér langar að biðja hana Mörtu Lukku Magnúsdóttur að koma hér upp fyrir svo eldmáta. Kæri forseti, sveitastjórn og aðrir fundagestir. Ungmenni hafa kallað eftir mörgu sem tengist þessu efni og við erum hér til að koma því á framfri. Ungmennum finnst vanta fleiri ruslatunnur úti, svona á ljósastjörna. Þeim finnst ástand vega og gangstétta ekki nógu gott og óska eftir því að eitthvað verið gert í því. Kemum okkur greiðum fyrir því að veginnir eru í framkvæmdum, en þetta var punktur. Það voru mörg sem óskuði eftir hjólastígum í Borganesi, á Hvanneyri og á Kleppjárnsreykjum og ég styð þessa tillögu gríðarlega mikið vegna þess að það getur verið stór hættulegt ef börn eða krakkar eru að hjóla á götunum. Það var mikið rætt strætó á þessu ungmennaþingi og eins og Erni sagði áðan þá eru ungmennin ekki alveg nógu sátt þegar það kemur að því málefni. Við erum með marga krakka innan sveitafélagsins okkar sem eru að stunda íþróttir á Akranesi eða annars staðar og eru það mikið að taka strætó. Þau vilja fá betri tímasetningar hjá strætó og fá frítt fyrir börn undir 18 ára. Við gerum okkur líka grein fyrir því að strætó er ekki undir ykkur þannig að þið kannski geta ekki breytt miklu þar. En það sem þið gæti gert væri mögulega að koma rútuferðum að hendu tímum fyrir krakkana sem að stunda íþróttir á Akranesi. Ungmenni í grunnskólanum í Borganesi vilja fá innanbæjarstrætó og ungmenni í grunnskóla Borgarfjarðar vilja fá fleiri rútuferðir sem stoppa Hvanneyri, Kleppjárnsreykjum, Varmalandi og Bifröst. Börn á Mýrunum vilja einnig fá fleiri heimferðir en þau eiga bara að kosta því að fara seinna heim einu sinni í viku þegar tómstundabíllinn fer úr óðali klukkan 9 á kvöldi. Einnig er eftirspurn eftir því að bæta við rútuferðum heim úr óðali svo að unglingar utan Borganes geti sótt félagsmiðstöðuna oftar en einu sinni í viku og það vantar einnig að bæta við strætóskýli á Hvanneyri. Ungmennin óska eftir fleiri leikvöllum, betri skólalóðum og betri körfuboltavöllum.
ungmennin og kvennir er óska líka eftir gamla kastalanum aftur og þeim langar í skólaristibraut annarkvort á kvanneri eða Kleppisviki. Ungmennin rættu einnig að vilja setja upp krossarabraut innan sveitafélagsins og það vantar meira úrval af jaðarsporti. Ungmennin óskuði eftir því að fá gangbrautavörð hjá grunnskólum í Borganesi og hraðahindrun á Skallagrísgötu til að auka öryggi á gangandi til að auka öryggi gangandi vegfarenda. Ungmennin finnst umhverfið innanbæjar í Borganesi ekki nógu fallegt og þeim langar að vera gert fallegra. Virkja þarf íbúa og sveitafélagi til að gera betur og þeir eru öll að hjálpast við þetta. Takk fyrir mig. Takk fyrir það, Marta Lukka, þessa góðu yfirferð og það bara svo það sem sagt að þó þið sé að benda á ýmislegt sem kannski ekki beint á höndum sveitafélagsins að þá höfum við í sjálfu sér oft meiri tækifæri heldur til þess að nálgast önnur stjórnvöld eða aðila sem við getum áarpa með það er hugmyndir og tillögur sem hafa komið bara. Þannig að mjög mikilvægt að þetta kom allt fram. En orðið er laust, Davíð Sigurðsson gjör svo vel. Já, takk fyrir það, forseti sveitarstjórn og ungmennaráð, það er tilraun 2. Ég þakka kærlega fyrir þetta erindi og ég ætla bara að byrja á að þakka kærlega fyrir þessar góðu ábendingar sem að hafa komið hérna fram. Eins og til dæmis með hraðahindrun og Skallagrímsgötu þessari óskum að fá gangbraut að verða aftur fyrir grunnskólan í Borganesi. Þetta er nú mál sem var nú bara rætt síðast í morgun á byggðarásfundi svona utan dagskrá og hvar það stæði og ég veit ekki betur en að það standi til að leysa úr því að fá aftur gangbrautavörslu. Þannig að það er vonandi bara í góðum farvegi. Nú varðandi strætóskýli á Hvanneyri, það er töluvert síðan að það var samþykkt að setja upp strætóskýli á Hvanneyri og það er búið að panta slíkt skýli. Þannig að ég veit ekki betur en að það sé bara væntanlegt á næstu vikum. Og svo voru punktar varðandi þetta eilíðarmál með strætó. Ég veit það að sveitarstjórinn okkar búin að vera í miklu samskiptum við strætó síðast árið og hann gæti kannski svara betur svona hvernig þau hafa gengið en ég er ekki með það alveg á taktinunum. Nú, skólalóðirnar, þær eru eins og Sigurður kom inn á áðan, þær eru bara því miður ekki alveg til fyrirmyndar, við viðkynum það alveg, það er búið að vera mikla framkvæmdir í gangi bæði í grunnskólunum í Borganesi og sérstaklega upp á Kleppjársveikjum og það er alveg klárt mál að það verður bætt úr þessum lóðum en það var tekin ákvörðun til dæmis upp á Kleppjársveikjum að það væri í raun og veru glórulaust að fara í framkvæmdir við skólalóðina fyrir að framkvæmdir við húsnæði væri búnar og þeim á nú að vera lokið eftir eitt ár, þannig að vonandi verður hægt að byrja á framkvæmdum við lóðina þar strax í kjölfarið. Fleira var það ekki í bili, takk. Takk fyrir það, Davíð. Orðið laust Sigrún Ólafsdóttir uppið orðið. Forseti, sveitarstjórn og ungmennaráð. Ég vil nú bara byrja að því að þakka ykkur fyrir frábæri erindi, það sem af er, ég held að sé ekki einu sinni allir búnir. Og já, frábæri erindi, málefnalegar ábendingar og bara hvað þið eru búin að setja ykkur vel inn í fullta málum. Mér finnst það bara alveg frábært. Og ég segi eins og í fyrra, þetta er svo nauðsynlegu fundur, þetta er eiginlega einn af þeim nauðsynlegustu sem við í sveitarstjórn bara sitjum á yfir árið og þetta kallar alltaf upp í hugann að þetta þurfum við að gera oftar
og eiga samtölin saman. Og ég vil bara hvetja ykkur núna því að við náttúrulega erum að velta vöngum yfir sérstætt punktum sem hafa komið út úr öllum þessum góðu erindum. Að ég vil bara hvetja ykkur til þess að vera bara dugleg til þess að hafa samband við okkur líka ef þið fáið fullt af góðum hugmyndum eða þurfið að koma fram með einhverjar ábendingar. Þá það bara að gera veri í góðu sambandi. Nú, ég var búin að renna hérna yfir svona nokkra punkta í hérna undir þessum kafla. Varðandi vegi og hérna gangstéttir. Þetta alveg virkilega þörf ábending og ég get alveg fullvissað ykkur það að við erum mjög hérna, okkur mjög mikið í mun að koma þessum málum í hérna gott horf. Og það einmitt búið að vera töluverðar umræður eins og gangstéttir og frágang og endurbætur og allt svo leysa undanförnu. Þannig að þetta er mál sem mjög heitt núna. Varðandi vegina að þá náttúrulega erum við væntanlega að tala bæði götur og bara vegi upp í sveit þar sem að hérna, nemendur þurfa að keyra dagstaglega og svo framvegis. Og ég veit að við erum öll sammála það í sveitarstjórn að það akkurat málefni sem við viljum bara þrýsta á eins og hægt að reyna að koma því eins gott mál eins og bara já, frekast rund. Frístunda akstur líka eitt af svona miklu áhugamáli allavega hjá mér og þá sérstaklega svona út í sveitir líka til þess að tengja allt saman. Og mér finnst margir möguleikar þar sem að kannski eru verið að skoða og svona velta vöngum yfir. Nú eins og kom fram hérna áðan að þá hefur Stefán verið í góðu sambandi varandi strætóin og það allt saman. Þannig að við getum kannski orðað að þetta sé svona með jákvæðu hugarfari verki vinslu. Þannig að við vonum að koma eitthvað hérna gott út úr því. Hugmyndin skóla hreisti brautina. Mér finnst þú frábær. Ég held að hérna, þetta sé eitthvað sem við eigum alveg að bara skoða með alvöru gleraugun. Og hérna, og ég var bara játa að þetta eitthvað svona sem maður hefur ekkit verið að hugsa endilega en hérna, en já, hugmyndin frábær. Og við eigum örugglega eftir að hérna velta vöngum yfir henni og vonandi gera eitthvað. Nú, hraðahindranir og öryggi á gangbrautum, þetta náttúrulega mál sem líka hérna, svona mál sem við erum að hugsa mjög mikið og ég held að það sé bara virkilega þarft svona í framhalda af því líka að við erum í miklum framkvæmdum svona við í sveitafélaginu sem eru bæði verið að gera endurbætur eða nýbyggingar og þá þurfum við náttúrulega bara alltaf að hafa þetta mjög ofarlega á blaði, allt sem varðar öryggi nemenda og svo sem allra. Þannig að hérna við leggjum áhersla það. Í lokin kom þarna varðandi það að það var ekki nóg fallegt hjá okkur hérna í Borganes og Sveitafélaginu. Þetta frábær ábending og ég eiginlega bara hendi boltanum út til ykkar að því ég veit að þið eru svo rosalega góði að vera svona eftirlitslöggur á okkur og ég veit þið eru líka rosalega góða flokka sorp. Við þurfum bara virkilega hjálp til þess að taka höndur saman og vekja fólk til umhugsunar það bara hversu mikilvægt þetta halda umhverfinu okkur fallegu, flokka, því að það náttúrulega bæði gott fyrir umhverfið og skapar verðmæti og gera það verkum að eftir því sem við flokkum betur, að þeim mun meira verður gert í því að lækka öll sorpgjöld og allt slíkt, þannig að þetta helst í hendur, þannig að við erum í raun og vera að fá borgun fyrir það að gera vel í sorpmálum. Þannig að ég vil bara hvetja ykkur að þið eru góð í þessu. Varandi ruslatunnurnar, að þá þetta akkurat mál sem að við erum hérna búin að vera ræða og erum bara meðalveg sjóðheitt málin í umhverfis- og landbúnaðarnefnd. Þar sem að við erum að velta vöngum annars við erum yfir eins og við köllum hundatunnónum okkar sem eru hérna á staurónum þegar hérna fólk eru út að labba með hunda hér innan bæjar og eins líka bara hvernig við getum fengið fólk til þess að ganga betur og hérna hendi ekki rusla við að vangi þannig að þetta er svona bara partur af því og hérna og við virkilega viljum leggja okkur fram í því og eins í sambandi við að gera bæinn fallegan og allt svæði sveitafélagsins, að þá ofsalega mikilvægt bara fyrir okkur að fá líka hugmyndir. Það eru eins og framöðu komið í þessu, bara hvað sæju þið vera nauðsynlegast að gera til þess að ásýndin yrði sem best, bæði kringum skóla og annars staðar. Það þarf oft ekki að kosta rosalega mikla peninga þó við gerum eitthvað sætt og hugulegt í kringum okkur. Þannig að bara allar ábendingar
í þessu efni eru bara velþegnar. En að lokum vil ég bara þakka ykkur kærlega fyrir og ég, eins og ég segi, þetta er bara fundur ársins í mínum huga. Takk. Takk fyrir það, Sigrún Ólafsdóttir. bara forseti kannski aðeins að bara svara einu hérna varandi körfuboltakörfurnar, þá veit ég að það er þegar búið að kaupa 10 körfur og þá bara eftir að koma þeim fyrir og ég veit að það verið gert víðsvegar um sveitafélagi bara. Þannig að þær eru komnar í hús, eins og maður segir. En Freyja Ísvald, þú varst búin að byggja um orðið þegar ekki. Gjörðu svo vel. Forseti Sveitarstjórn og mitt ungmennaráð. Ég vil nefna skólalóðuna í grunnskólinni í Borgarnesi. Þegar ég var í 5. bekk, þá komu arkitektar til okkar og allt missi í safnaði saman og þeir töluðu geggja spennandi hugmyndir fyrir skólalóðuna. Ég man ekki alveg hver niðurstaðan var, en hún var alveg mjög meira spennandi en hún núna, eða alltaf hljómaðan þannig. Í húsinu sem er á skólalóðinu núna, minnir mig að hafi átt að vera útikennsla og ekki hef ég orðið vör við neitt þannig. Og svo er líka körfuboltavöllur sem að hefur nýst en það þarf eiginlega að endurmála og svo er hann svona hallandi og svo hann ferir að svona hallandi að stiganum og það fara oft með margir körfuboltar bara niður stigan og þú veist nemendur að hlaupa eftir honum vandræðari af því að þau eru miklu hægari en körfuboltar sem skoppa niður allir stigan. Það er mjög já, óþægilegt. Við viljum líka endilega fá skólahreystibraut svo við getum kannski mögulega bætt okkur eitthvað í skólahreysti. Já, svo heldur engin rennibraut sem alveg vandamál. Ég meina það eru krakkar þarna, þú veist, alveg upp í 7. bekk sem að fara út á hverjum degi, allavega svona 2 ára dag og það engin rennibraut sem mjög undarlegt, þú veist, fyrir grunnskóla skólalóð. Ég veit að hann var og svo var hann tekin og svo voru þessar framkvæmdir og ég held að hafa bara verið svo miklu meira annars spennandi í búðið að enginn sagði rennibraut, en svo er heldur ekkert meira spennandi þarna en rennibraut. Og svo líka út af myglunni, þá er engin stóra róla. Það er engin svona, þú veist, hvað er það? Kóngulega róla, þú veist, það er kóngulega vers. Já, svo ef það verið hægt þá væri reglega mjög næs að fá eitthvað svona meira spennandi á þessa skólalóð. Svo krakkar vilja kannski vera úti og er ekkert að hanga inn í fatru. Já, takk. Takk fyrir það, Freyja Ísvold. Og orðið er ennþá laust. Og það er ekki fleiri, jú, fyrir ekki Ernir það að gjöra svo vel. Forseti, sveitastjórn og aðrir gestir. Mér langar að bæta við. Það er búið að vera mikið ákall á Hvanneyri, Battavöllinn á Hvanneyri. Hann er mjög svona hólóttur og eiginlega bara stór hættur, hann er grjótharði svona stóri svona flekar, hann er svona, þannig að það er bara ekki hægt að nota hana veiturnar, þannig að mér langar bara að spyrja hvort að sveitastjórn sé meðvitið þetta og bara já, bara hvort að sveitastjórn sé meðvitið þetta, að þetta er stór hættulegu völdur akkur núna. Takk fyrir það, Erni Daður, ég er alveg vissum að þetta verið púnta hérna niður. Stefán Broddi Guðarsson er byggðum orðið, gjör svo vel, Stefán. Já, forseti, sveitarstjórn og ungmennaráð, takk fyrir afskaplega góðan fund, mjög fjörlegar og innihaldsríkar og bara mjög upplýsandi umræður. Mér langaði bara að snerta líka því að beint tíminn að tala strætómálin og sérstaklega strætósamgöngur og samskipti við strætó og reynda vegagerð neila frekar út af samgöngum bæði þá innan sveitarfélagsins, en kannski aðlega það sem að sló okkur dóttir mikið út á læn og marga, margt ungt fólk sérstaklega, þessi hækkun sem varð á gjaldská strætó og svo er líka tímar að mörguleiti afskaplega óhendur fyrir kannski krakka sem eru að sinna íþróttum eða eiga erinda á Akranes eða á höfbrakarsæði eða hvað hann er og það var hækkun og við komum bara dóttir hressulum, mótmálum og framfæri við strætó og vegagerðina og þetta er nú þannig að vegagerðin sem að sér þetta en strætóin er að sinni rækturinn fyrir vegagerðina, þetta er hlutverk vegagerðinar og
og hérna og þessari hækkun gjaldskrár hafði bara veruleg áhrif og mjög hérna svo sem eins og fyrirsjáanlega myndi hafa neikvæð áhrif. Og en sko í raun og veru kannski viðbrögð Strætó eða Vegagerðin þessu tilfelli þetta bara mun að tækni breyting og hérna gjaldskrá og borgarbyggðar versus var hann við höfuðborgarsvæði eða við Akranes ég ekkert óeðlileg og svo framvegis. Þannig að en það breytir því ekki að þetta er þungt fyrir krakka og hefur áhrif á því á hvernig þau hérna geta sinnt tómstundum í þróttum að hvað hann á Akranes til dæmis. Og við höfum svona í framhaldinu oft bara nokkuð gott samtal og sem að auðvitað bara til að taka upp aftur og aftur og ekki bara sveitafélag heldur höfum við SB8 aðild að þessu samtali, Vegagerðin auðvitað Strætó og síðan skólarnir og hérna og inn í það samtal og það hefur kannski leiðst dálítið í þá átt að Vegagerðin hefur svona verið til baka og segir við erum ekki að vera að breyta gjaldskrónunum, það eiginlega ekki orða sem að þau eru tilbúin að spila með okkur í. En ef við horfum aðeins lengra fram í tíman og líka þetta svona tregbreytanlegt, svona þar að segja gjaldskrár og ferða tímatöflur Strætó, það eru dálítið tregbreytanlegar. En það sem að hins vegar við erum dálítið að vinna stífti í núna og það sem við erum komað sérstaklega á framfæri er að þegar verður gerð breyting og það mun gerast svona vonandi ekki eftir langan tíma. Ég veit að hérna þegar ég svo langan tíma kannski þetta ári eitthvað en þið hugsa kannski mánuð eða vikur sko. En þegar næstum kemur, þegar næst verður gerast einhver velur breyting, þá þýði það og ég bara vænt ykkur það að þá verði gjaldsvæðið okkar og miklu hagstæðara heldur en það er í dag sem ætti þá að hjálpa okkur að hérna að og öllum notendum Strætó gagnvart hérna að nýta Strætó samgöngur. En hins vegar það breytir því ekki að það er þá ákvörðun sem er þá bara einhver svona pólitísk ákvörðun í sjálfu sér og orðað þannig hvort þá að ráðast að fjármunni sérstaklega niðurgreiða þá Strætó samgöngur hvort þá að sveita fyrir þetta að gera það eða með hvaða hætti það ætti að vera. Og það bara eins og alltaf og það þá forgangs og verkefna og hvernig það fjármagn verður tekið af öðrum verkefnum og svo framvegis. En ég veit að þetta bara eina sem umræðan sem verður tekin og verður hluta af umræðinni sérstaklega þessari fjárhagsáætlunar vinnu sem framundan og ég veit að öll þessi mál sem eru hér að koma fram eru mikilvægt innlegg í þá vinnu. En takk fyrir. Ég vona að það ekki virka bara sem eitthvað orðasalat en ég reyndi að koma einhvern skilabóðum framfæri. Það er, ég vona að við séum, það sé betri framundan en það er ekki alveg handað með hotnið. Það er bara ósangjarnt að mér að segja, já, ég held að hérna, Strætó hlusta á okkur og breytið gjaldskrónu bara morgun. Það væri bara ósangjarnt að mér að segja, því það er ekki rétt. En hérna vonandi fá tökum við skref framundan fram á við og það gerist svona hérna, ekkit á mjög löngum tíma. Takk fyrir góðar umræður. Takk fyrir það, Stefán Blöndi. Það mjög gott að hafa sveitastjóra sem kann ekki að ljúga. Orðið ennþá laust. Það eru ekki fleiri sem kveða sig hljóðs. Þá skulum við fara hér í fimmta dagskrálið í dag sem ber heitið Líðan ungmenna í Borgarbyggð með málsnúmerið 24.10.030. Og ég ætla að bjóða Erlu Ír Pétursdóttir að koma. Gjörðu svo vel, Erla. Forseti, sveitarstjórn og aðrir gestir. Það kom í ljós á ungmennaþingi að ungmenni vilja hafa aðgang að þjónustu sálfræðings eða námsráðgjafa. Við teljum það að það þurfa að bæta við sálfræðingum eða námsráðgjöfum í skólum eða auka starfshlutfall þeirra sem fyrir eru. Ég veit að þetta málefni var rætt á síðasta sveitarstjórnarfundi sem var haldin með ungmennaráði. Ég vil því spyrja hver staðan sé á þessu máli, er eitthvað búið að vinna í þessu og ef já, hvað hefur verið gert frá síðasta fundi til þess að bæta þessa þjónustu? Við teljum þetta mjög mikilvægt þátt í að bæta líðan ungs fólks á svæðinu. Ef unglingum líður illa í þessu sveitarfélagi, þá mun það flytja á brott við fyrsta tækifæri og aldrei koma aftur. Úlingar eiga í alls konar vanda og það kemur mjög oft fram í skólum. Þess vegna er gott að hafa sálfræðinga og námsráðgjafa sem hægt er að tala við og leita ráða og að nemendur geti bókað hjá þeim fasta tíma á sínum forsendum.
Þegar unglingum líður illa, þá finna þeir oft ekki aðra leið en að flýja og forðast aðstæðir sem láta eða létu þeim líða illa. Það kom fram að börn og ungmenni hafa orðið vitni að kynþátta fordómum í samfélaginu nú meir en áður. Við viljum fá meiri fræðslu og að það sé teki harðar á þessu. Það alltaf gott að hafa meiri fræðslu en mikilvægt að þeim sé fyllt með annari vinnu. Ekki nóg að ræða hlutina, bara einu sinni og svo ekkert meir. Eins og vilja ungmenni frá meiri opnum í félagsmiðstöðuna Óðal og fleiri viðburði þanga inn. Það þarf einnig að þjónusta betur ungmenni í grunnskóla Borgarfjarðar. Það þarf að gera eitthvað betur til þess að vekja áhuga þeirra á félagsmiðstöðarstarfinu til dæmis með því að koma með fleiri viðburði á þeirra svæði. Takk fyrir mig. Takk fyrir það, Erla Ír, og orðið laust undir þessum dagskrálið. Freyja Ísfold, gjörðu svo vel. Forseti, sveitarstjórn og aðrir gestir. Ég vil bara taka undir það sem Erla sagði að ég hef líka orðið vitni af miklu kynþátta hatri og óvirðingu pínu bara nasisma yfir höfuð og bara undanfarin ár og held ég að þetta sé mikið fyrst bara netið og það sem fólk krakkar eru að bara sjá á netinu bara hvað fær hvað er að verða vinsælt og hvað fær viðbrögð og oft finnst mér þið vera að sækjast í bara einhverju athygli þau kunni ekki að fá jákvæði athygli svo þið sækjast bara allavega í þá neikvæði og stundum er þetta svo mikið að mann finnst bara ótrúlegt að kennarar taki ekki eftir þessu og taki ekki á þessu í augnablikinu og þá finnst manni bara eins og enginn sé að þessu og eins og maður þurfa að gera allt sjálfur, fattið. Og þá en það bara alltaf mikið fyrir eina manneski og sérstaklega svona unga manneski. Takk. Takk fyrir það og orðið laust. Eðvar Ólafur, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta sveitarstjórn, kæra ungmennaráð, aðra áhorfendur. Takk fyrir þetta erindi. Ég bara verið að segja það að þetta erindi hreyfði við mér og eru fleiri mér. Þannig er að við erum nú að feta okkur svona í gegnum ákveðið ferli sem að við þurfum að takast á við sem heitir farsældalög. Og þar tekið á svona hlutum varðandi sálfræði, þjónustu, hjúkrunarfræðinga, fer í talmeinafræði og bara allan pakkan. Og það verið að auka þetta. Það sem ég held mögulega að enn og aftur eigum við kannski svolítið erfitt sem ungmenni með að tjá okkur og kannski bara það bara mjög erfitt að standa fyrir framan eitthvað, hvort sem það eru foreldramanns eða kannski einhverjir starfsmenn í skólum og leggja á borð kannski sín vandamál til þess að fá hjálp. Við erum með hjúkrunarfræðinga í grunnskólanum, hann ferðast reyndar á milli, það er námsráðgjafi og svo höfum við aðgang að sálfræðingi sem er staddur á heilsugæslunni í Borgarnesi. Ég þekki bara dæmi með það bæði að einstaklingar hafa leita þangað og fengi bara strax þjónustu, en einnig kannski að það hefði tekið lengri tíma. Þannig að það er nú eflaust eitthvað sem við erum að bæta. Þetta er samt skref í rétta átt, hvort að það er nægjarlegt, veit maður ekki vegna þess að það er alltaf svona dulin vandamál sem við fréttum aldrei ekki við, heldur bara þeir sem er að vinna í þessu geira, kannski bara frétt ekki af því að fólk er bara lokað inn í ákveðinni skil og getur ekki tjásið sín vandamál. Þá er gott að eiga vin, þá er gott líka að vera góður í mannlegum samskiptum sem við rættum inn á hann, þá er gott að sína kærleika
og þá gott að þú veist kunna öll þessi grunnstef í mannlegum gildum til þess að hjálpa hvort öðru. Við komum líka eða þú komst líka inn að það hérna áðan að það væri meiri kynþáttanýði núna heldur en hefur verið. Það líka bara nákvæmlega það sem við tölum hérna upphæði. Að bera virðingu fyrir náunganum, þó hann hafi ólíka skoðanir eða hann sé ekki kannski með sama húðlit á við hinn. Þú veist, þetta bara allt partur af því að verða fullmótaðar einstaklingur og góður einstaklingur að læra þessi gildi sem ég held að við viljum öll vera hluti af. Það mjög gott að heyra þessar ábendingar af að hérna, hann ekki gott að ykkur finnist vanta upp á þetta en það allan að verið að bæta í og eflaust þurfum við að gera betur og bara í guðanabænum ekki hika við að leita ykkur aðstoðar ef ykkur líður þannig vegna þess að það til staðar kerfi sem á að taka móti ykkur. Takk fyrir. Takk fyrir það, Eðvar Ólafur. Orðið laust undir þessum dagskráliðum þá. Telma Harðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, það slær mann alltaf að heyra að það viðgangist einhvers konar rasismi og auðvitað þetta hefur aldrei horfið endanlegu úr samfélaginu en það að heyra það hristir alltaf rækilega upp í manni. Núna eru heimsmálin þannig að síðustu ár og það mun alveg halda áfram að vera svoleiðis að þá mun fólk flytja til landsins sem er ekki með íslensku sem fyrsta tungumál og kannski að koma úr öðrum menningarheimi. Þannig að þessi raunveruleiki, hann í rauninu bara fara að aukast og þar að leiðandi þarf kannski líka einnig að nú sem aldrei fer að taka þessa umræðu mjög föstum tökum og kenna fjölmenningu og opna umræðuna þetta og ræða þetta vegna þess að núna til dæmis, þá var bara í dag, þá vorum við að ræða hvernig samsetningin í skólanum okkar, til dæmis þeir flóttamenn sem hafa komið til okkar. Og hvernig samsetningin lítur út í grunnskólanum og þetta alltaf krefjandi vegna þess að nú erum við að við erum með krakka sem tala íslensku og svo krakka sem tala önnur tungumál og að læra og þar að leiðandi þurfum við kannski að akkurat hjálpa íslensku krökkunum að koma til móts við þessa krakka sem tala ekki íslensku vegna þess að þannig verða þetta partur af samfélaginu okkar og þar að leiðandi það að heyra að það sé rasismi, að það sé einhvers konar kynþátt að hatur sinni grasar í samfélaginu alltaf svolítið sárt á sama tíma og við erum að reyna að taka vel á móti fólki. Þannig að ég held að allir þurfa að taka þetta til sín og þetta er alltaf eitthvað sem við þurfum að hafa augun á. Takk fyrir það, Telma Dögg Harðardóttir. Erla, Ír, gjörðu svo vel. Forseti, það sem ég átti að segja á eftir að hljóma eins og það sé fordómafullt en ég meina engan veginn þannig. Það sem að ég held að sumir nemendur getur verið að upplifa í skólum þegar það eru að koma flóttamenn að það sé verið að taka þeirra pláss í skólanum. Það þrengir voðlega mikið og þetta mjög mikil vinna sem að lagt í að kenna þeim íslensku og að gera þetta þannig að þau skilji líka. Og þá gæti sumum nemendum finnst þetta að vera erfitt og ekki fá jafn mikla hjálp og þau þurfa. Þannig það þarf í rauninni að líta á þetta báða vegu en passa samt upp á að þetta verði ekki í miklu ójafnvægi. Takk fyrir mig. Takk fyrir það. Alla, það er rétt þegar það er mjög mikilvægt að horfa á hlutuna frá öllum sjónarhornum. Og orðið ennþá laust. Það eru ekki fleiri sem kveða sér hljóðs undir þessum dagskrálið. Þá skulum við fara í, við erum komin í sjötta og síðasta dagskráliðin hér í dag sem ber heitið Drauma Borgabyggð með málsnúmerið 24-10-031 og mér langar að bjóða Rebekku Bóðardóttir að koma upp. Gjörðu svo vel, Rebekka. Ágæti forseti, sveitastjórn,
og aðrir fundagestir. Unglingar kalla eftir auknu úrvali af ýmis konar þjónustu. Til dæmis meira úrvali af matsölustöðum, afþreyingu og fatarverslunum, þar sem hver flík kostar ekki 10.000 krónur á afslætti. Við gerum okkur grein fyrir því að það ekki endilega undir sveitastjórn komið hvaða stofnanir ákveða að vera með útibú hér, en gæti það verið möguleiki að hafa samband við ákveðin fyrirtæki og gera þeim auðveldara fyrir að hefja rekstur í Borgarbyrð. Mikið var talað umhverfið og framtíðarsamgöngur. Úlingarnir vildu meðal annars betri vegi og gangstéttir, betri íþróttu aðstöðu, innan bæja strætisvagn í Borgarnesi og fleiri og betri leikvelli allar Borgarbyggð. Mikið var rætt betri hjólaleiðir, til dæmis frá Borgarnesi upp á Hamarsvöll og einnig kom fram sú hugmynd að útbúa hjólaleið á milli Hvanneyrar og Borgarnes, svo að auðveldara og öruggara sé að hjóla þar á milli. Einnig var mikið óskað eftir aukinni afþreyingu til stuðningsfélagslífs krakkana. Eins og áður hefur verið rætt er húsnæði til tómstundar iðkunar takmarkað. Við viljum leggja til að sveitastjórn kanni húsnæði sem stendur aukt og hvort nýta megi það undir tómstundir og íþróttir. Það helsta sem kom fram var að ungmenni óskað eftir því að fá frá bíó og var mikil spenna fyrir því að fá latabæðasafnið í Borgarnes. Okkur datt í huga nefna gamla mjólkursamsöluhúsið. Væri hægt að fá afnota því til að byggja upp betra sveraslíf fyrir börnin og ungmenni. Eins villi til þess að efla bæjarháttíðir. Það þyrfti að fá meira líf í sveitafélagið og gera það meira aðlaðandi. Það vantar betri aðkomun í Borgarnes, setja upp eitthvað flott skilti sem byður fólk velkomið. En við erum eins og að vinna með mikið með grátt útlit við aðkomu. Það þyrfti að leggja áherslu á að gera sveitafélagið meira snyrtilegt, gera bæinn litríkari. Ef íbúum finnst umhverfið sitt flott, þá hugsa þau betur það. Og það vantar fleiri ruslutunar á miðsvæði Borgarnes. Ef við horfum nokkur ár fram í tíman, viljum við að Borgarbyggð sé eftirsótt sveitafélag fyrir öll. Og að öll finnir sér tómstundir við hæfi og það sé nægt framboð. Við viljum fá göngubrú frá Borgarnesi yfir á Hvanneyri, tómstundaakstur sem rúlar allan daginn allt sveitafélagið, samir að Skorradalshrepp og að öll börn séu jöfn og fái sömu tækifærin í Borgarbyggð. Eins viljum við að það sé unnið í að bæta samstarf á milli barna og ungmenna í sveitafélaginu. Varðandi skólamál, þá vilji barna og ungmenna að hafa meira val hvert þau fara í skóla. Til dæmis að krökkum og Hvanneyri standi til boða að sækja skóla í Borgarnesi í stað þess að fara á Kleppjárnsreyki. Og eins ef einhver börn úr Borgarnesi vilja fara í grunnskóla Borgarfjarðar, að það standi þeim til boða og að skólabílar séu í boði í allar áttir. Takk fyrir mig. Takk fyrir það, Rebekka Bóðardóttir. Þetta er mjög svona spennandi framtíðarsýn sem þú ert með þarna. Það verður, ég alveg vissum að mikið að þessu aftur að raungerast. En orðið laust þennan dagskrálið. Freyja Ísfold, gjörðu svo vel, þú ætlar að vera ræðum að dagsins hérna. Forseti, sveitastjórn og aðrir fundargestir. Þegar við hugsum nokkur á fram í tíman, þá hugsum við vonandi að þau mál sem við erum með á dagskrá í dag séu vonandi leist. Meðal annars býst ég við að það sé oft talað þjóðveginn og hann liggi beint í gegnum bæinn þar sem krakkar eru oft að labba á hjóla á sumrin og þá er traffíkinn bara alveg sérstaklega mikil. Mér langar að íta aftur því að þjóðvegurinn sé færður einhverstaðar út fyrir bæinn eða að komi kannski göng, þú veist, undir og fari þá bara upp á hringtorginu eða einhverstaðar á eftir. Svo var ég með eitthvað annað held ég sem að reyndar tengdist bara skólakerfinu og að mér hefur lengi fundist að það væri örugglega sniðugt að senda flesta krakka í svona einhverja svona skimunargreiningu svo að geti allá gripið fleiri og svo að þeim gangi bara betur í skólanum bara þar til þau eru búin með framhaldsnám.
af því að það mjög erfitt að vera þvist ógreindur og fá ekki aðstoð og þvist sumir vita ekki einu sinni af því að þau þvist bara virka ekki eins og skólakerfið. Þau virka ekki eins og þvist fólki sem skólakerfið var byggt fyrir. Já, og það tillögurnar sem við vill leggja fyrir ykkur. Takk fyrir. Takk fyrir það, Freyja Ísvold. Orðið Bjarney, Bjarnadóttir, gjörðu svo vel. Forseti sveitarstjórn og aðrir gestir, ég ætla bara að taka undir mér Rebekku með hjólastígana og bara og það hefur verið í umræðinni og ég held að sé nú alveg verið að leggja drög að því að gera betri aðstöðu bara til að geta ítt undir þessa virku ferðamáta. Þú veist að við höfum aðra valmöguleika heldur bara bílinn til að komast á milli staða án þess að leggja okkur sjálf í lífshættu. Þetta líka bara stórkostlegt lýðheilsumál að hvetja fólk til þess að nýta þessa virku ferðamáta. Þannig að við tökum bara heils hugan undir það og eins og krakkar og ungmenn sem eru að æfa golf, þú veist að við getum komið sér sjálf á milli staða. Það bara skiptir gríðarlega miklu máli og sama með Hvanneyri. Það ekki hægt að ætlast til að sé fari yfir brúna hjólandi. Þannig að þarf að finna einhverja leiði með það. En annars bara ótrúlega flottar umræður og eins og ég segi, þú veist að allan, ég kannski við mig að sjálfa mig að það orði mörgum levelum ofar. En ég var á ykkar aldrei, þannig að bara takk hérlega fyrir ykkar innleggjarn í dag og við, eins og ég sagði, annað, hvort sem það eru pólitískar ákvarðan og annað, þá erum við að hlusta og við heyrum það sem þið segið og munum nýta það plattform á Íslandi, að það má sko ekki sletta einn uppi. Ég veit ekki hvort ég vissi að það á að tala íslensku, nota þetta svið sem að, þennan vettvang, já, sem að við höfum til þess að þrýsta á þessi mál. Þannig bara takk fyrir frábærar umræður. Takk fyrir það, Bjarney Bjarnadóttir og orðið en þá laust undir þessum það, Eðvar Ólafur, gjörðu svo vel. Forseti, sveitarstjórn, ungmennaráð, aðrir áhorfendur, við ætla að hafa þetta stutt. Ég ætla að byrja bara á því að þakka ykkur kærlega fyrir frábærar umræður. Og ég ekki viss að þið viti hvað ég stoltur af ykkur. Þið komið hérna í fyrra og komið mér bara þvílíkt óvart þá, þannig að ég hafði nú bara töluvert mikla væntingar til ykkur núna. Ég verð að segja að þið komið mér eiginlega bara meira óvart núna í ár. Þið eruð bara ótrúleg, síminni okkur alltaf opin, ekki bara ársfresti. Við viljum eiga samtal við ykkur öll sem eru minni í þessu sal, sem oftast, ég ekki frá því að við getum fengið bara mjög góðar hugmyndir hjá ykkur og svo alltaf að loka þessu þá geti sagt ykkur að við erum að vinna í göngustígnum upp á Golvöll og vonandi verður það bara, jafnvel, liggur það ljóst fyrir hvenær við getum hafi standað þar bara núna í vor. Ég ætla bara að setja það og pressa á okkur hér. Því miður að Borgarfjarðarbrúin ekki nógu sterk til að halda uppi göngubrú utan á sér. Þannig að sú leið ófær. En þá bara ein önnur leið og það lengri leiðin upp á Hvanneyri. Og ef við byrjum á Golvöllinu þá veitum við ekki, kannski bara eftir einhver ár verðum við komin kannski langleiðina. Enda það bara líka mikið fallegri leið eða kannski minna hættuleg, báðar fallegar. En enn og aftur kæra þakkir fyrir okkur og ég bara virkilega stoltur af okkur. Kæra þakkir. Takk fyrir það, Eðvar. Og orðið ennþá laust undir þessum dagskrálið. Og það eru ekki fleiri sem fyrirgjöðu. Ernir, gjörðu svo vel. Forseti, sveitarstjórn og ungmennaráð. Mér langar bara líka að þakka ykkur. Það bara búið að vera ótrúlega skemmtir. Þetta gott samtal við ykkur. Ég mjög ánægður að heyra þessi tilbúin að vera góðu samtali við okkur áfram. Þannig að það bara búið mjög gaman að vera með ykkur og það bara búið að vera frábært. Þannig að bara takk hérlega fyrir okkur líka tilbaka, segi ég nú bara. Já, takk fyrir það. Ég held að við bara tökum öllundi það. Þetta búið að vera ég veit bara að segja, ég ætla bara að segja að þetta búið að vera sjúklega góður fundur. Og mér langar bara að þakka ykkur í ungmennaráði Borgarbyggðar. Ég búin að vera í sveitarstjórn núna í rúmlega 10 ár og ég verið að segja að mér finnst bara ungmennaráð Borgarbyggðar eiginlega aldrei hafa verið eins öflugt og núna, hvað ég segja, síðustu 2-3 árin. Það bara eftirtektavert og ég verið að segja að það ég bara mjög stolt af ungmennaráði Borgarbyggðar þegar maður á
að tala á vettvangi landshlutasamtakanna þar sem að önnur sveitarfélög eru að koma saman hvað við eigum ótrúlega öflugt og flott ungmennaráð hérna í Borgarbyggð. Þannig að við erum ótrúlega montin af ykkur. Þau málefni sem að hafa verið hérna rætt í dag og hefur verið snert á sem eru ansi mörg að þeim verður eins og við gerum síðast vísa svona til frekari til fastanefndana svona eftir málefnanum til frekari umræðu þannig að þið eigið í rauninni kannski bara vona því að fá boð eins og í fyrra frá ákveðnum fastanefndum að koma og fylgja ákveðnum málum eftir inn í nefndunum sem taka þær svona meira til formlegri afgreiðslu og bara svona til upprifunar að það voru ýmis mál sem komu fram á þessu þingi eða komu fram fyrir ekki á þessum fundi í fyrra sem við tókum áfram meðal annars til dæmis við jökum opnunina í óðali og gerum svona opnanir var í tilraunum í sumar opnanir og fleira. Þannig að rödd ykkar heyrist alveg og það er ýmislegt sem kemur inn og við komum því áfram áleiðis. Þannig að það er mjög mikilvægt hérna fyrir okkur líka sem erum hér að hlusta á ykkur að ekki bara vera hér til að hlusta heldur líka taka eitthvað þessum málum áfram af því að þið verði líka að upplifa það að það sem að þið eru að segja sé ekki bara hérna fyrir framan einhverja myndavél og við séum hérna að fá okkur góða veitingar og hittast að hérna, þetta þarf að vera til einhvers gags þannig inn í framtíðina. En að því sögu þá vil ég bara þakka sveitarstjórnar fulltrúum og ykkur ungmennaráði fyrir málefnalegar og góðar umræður. Tek undir það sem er áður komið. Síminn er alltaf opinn og við hittumst hérna förnum vegi, hvort sem er í íþróttahúsi eða í kjörbúðinu og því ykkur er alveg óhætt að hnippa í okkur hvena sem er. Þannig að, en að því sögu þá þakka ég líka starfsmönnu fyrir og tæknimanninum okkur að knáa honum Eiríki og segi þessum fundi slitið.